aviá una tatà que èra sur, una sòrre de la mia memè. Èra del covent d'Aix en Provença. Alara tornava per passar las vacanças. E alara una vesina la vegèt, e l'anèt embraçar, i dièt: «Dempièi que t'ai pas vista, paura Lucia», e tot aquò, e i parlèt. Bon, e après se n'anèt al seu ostal, la siá mamà li dièt: «Mès malurosa, te caliá pas daissar embraçar per aquela femna, perque ensorcèla.» E alara montèron al granièr, cerquèron un vièlh abilhament e i tustèron dessús amb un pal per far partir lo demon. E la vesina, dins d'abòrd, arribèt e lor dièt: «Mès de qué vos ai fach? Perqué me tustatz coma aquò? Arrestatz!» E arrestèron e tot sièt acabat. E quand aquela femna morièt, las vesinas i èron, qu'es pas coma d'uèi que vos meton a l'espital o i a de soèns plus apropriats, e èra demorada a l'ostal, e pregavan, e lor dièt: «Donatz-me la baracha.» Li fèron passar lo margue de la baracha, la baracha montèt per la chemenièira, e aquela femna morièt.